Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Kei Thorom Lapen Hamphanga Song Political Song Chiplak Play Pin Pen Sit in Demonstration Kibipon Niphaing Korasi Arni Bukajan Sarupathar Constituency Angkang Balipothar Number Adarso RJ Ro Towar Plikachi Kok Along Karbi Mati Anglong Apharmanpura Sit in Demonstration Asai Dengpon Bangso asai ke dengpon nang koklake ke damtang September pli arni risim kangtang ke odasong song tok atumhan Gulf of Assam lapen Gulf of India atum MOS Peace Accord kachetok Karbi Mati Anglong arat tribal ake kivirji ang ke dokok ajok ningkang samsea puthak Kei Thorom Hamphang political asong chipupe pinpen sit in demonstration asai dengpon MOS 2021 close 2.3 paprai pretik ke kachesonga bang ingtonte Bang si tame la jasemet pet ke asona close do haladak si jasemet pet ke close 2.3 abang peprai pretik ke la bangso kache song abang ke tontelo la ke chenglo la first round lo second round non koson si ke damjima third round koson si daima hala bang ke nilitum non la bangso round judet lo pulong te MOS 2021 close 2.3 jong sipa jojedat pulote Karbi Anglong Autonomous Council CEMK non ke do bom anchotpo lapen aphike Karbi Mati tribal atumke CEM ang hoyanta long ledeta haipo pusi khorsing teron ningjepon close 2.3 jong si pichun det lo pulotang te pilomai litum Karbi Anglong Autonomous Council longke Karbi lapen ke tribal pu CEM ke ilitum non laki kibo ma CM anat po busi neli ke kamata lapen neli ninga sang tara tenge bangke labang so phi bangke bang akhai ka prek ajat ka prek si lada ke bang athe MSC jong si hided lo pulotang te hadake CM EM ke reservation abi la se halada ke bhari thedunga political nanga cikirla dopo nanga ce parlo dopo pen haladak pensilitum la Anglong asu cer akhe tum bangke la 6 schedule pen constitutional kopia safeguard mailitum ke long hala bangke avede pola pen ilitum bangla dak methanga dim mase methanga long le long methanga hema long mase dim avede ji Kedoana Karbi lapen Anglong akhe atum tami political asong khe jutang chipupe pen bangso kache song along nang chetong dunangji athe lake komane political asong aphan pahai nang puaphan kali lake Karbi akhe dakedo Anglong akhe Karbi Anglong kithir thipji aphan puta jakas khorsing teron ningje ponthu Anglong arada phane party long do ana BJP long ledo Congress long ledo noho APHLC long ledo sitami SDC long ledo sitame la Keduana Karbi atong phan lapen Anglong akhe Anglong aso arada phana banga chuning ri bangke labang so kache songa long bang nanga che tu dunje bang phansi chuning ri athe lake komane particular asia party phan pe hainang perem nang po phan kali lake Karbi akhe lapen Karbi Anglong bangke thir klong nai Karbi akhe bang non e frang sitame la khaikang thimapun ke reng unang ye bang phansi elipulasi Sarupathar pen Pransing Be lapen Deising Be news report Karbi Anglong news Bithungreng Thama Youth Forum pen felicitation cum awareness program kibipon Tumpreng open stage along HS lapen HSLC asat lang kemisen pen kachipaun donatum phan certificate mati nong e kepajirpon Paikunini Paingkorasi Arni Bithungreng Thama Youth Forum BRYF pen patir piponsi Bithung constituency angkang HS lapen HSLC kachipa undun abang phubang phiatuma phan certificate mate dictionary Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. TuliramRonghang arideng pen pajirpon Bangso Mayalong Bithungreng Thama Youth Forum President Provenson Be Secretary Renghai Inghi VP Telisram Tiso Lapen Aluhi Manpeng pen kache tongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. TuliramRonghang nominated MSc Chandra Chetri Menmeji Lems Chairman Bidya Teron Dr. Harvey Ingti Katharpi Lapen Ari Sangho Tumsitame Chetongdun Dr. Harvey Ingti Katharpi penta Lokacharli nang alam sitame penangan thanpa jermi pon Mayalong Dr. TuliramRonghang lamjai ponke bining aningkan ke mesena satlang kachepa undun thega sonthot non ke wangjilang asengkan ke ansosesi kabori ponang lang lapen lokacharli ke kenang sotlo aprangsi ke ilitum lokacharli ahinsi paprang ponangji anlote ajada sai sitame choklem dun thekpo puta thanpa chini pon
President Ipinida Nangda Kono Karbi Anglong Thomas Council Pelke Dixon Counseling Prabjin Pen People Emergency Kono Lapen free coaching IAS dengan ikan Pelke Karbi Anglong Thomas Council Pelke free coaching kata IAS IPS Indian Forest Service Life Media Hub Thomas Council Dongkamu Kampen, Dikonto Terang, Karbi Anglong News. Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship Arta Ningkan Phokep Kechok Sertalon Katalon Pon. Laso Asertalon Along, Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship Amaipu, Beren Inti Pen Kejapon Amayalong, Aman Pen Local MEC Povitro Rong Piche Tongdun, Anparta James Phangchok Social Worker, Boson Rongphar Deopani College Principal Atumtamik Chetongdun. Benting Teron Executive Secretary, NKBA Pensi Arnamalam Thanbon. Si Israel adalah sopan anam Jehovah kehang semetat ini itu mempandang kehang. Dan sialang ni kehang apa sih ini tu tak semetat. Lapan ini kan kita tu kering anam apa sih keciki tu. We believe in the living God. Kering anam apa sih keciki. Tu si dun kong hang kong. Lapen Mai Chengchiako, RDK Pado Muchoji Aphanpura, PHABY, Atheke, Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship Youth Department Atumpen, Ajok Kedokar Chualun Tami, Ning Parungpon. MEC Povitro Rongpi Ben, Ningkapa Thetekangki, Non Towar Me Parpe, Lasi Prabjen Pen Kasimar Ponja Aphan, Sai Dengpon Etol, Lapen Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship Asaihem, Paisong Avelang, Lasi Nili Kasimar Ponja Aphan, Bor Ipon Poputa, Chechak Tekang.